La vérité qui les dérange est que nous sommes des femmes et des hommes intelligents, puissants, riches, novateurs, créatifs, combatifs. Nous sommes des gagnants. Nous devons nous résumer à une seule chose, la réussite. Denis Mukwege, prix Nobel de la paix. Wole Soyinka, prix Nobel de littérature. Wangari Maathai, prix Nobel de la paix. Toni Morrison, prix Nobel de littérature. Nelson Mandela, Kofi Annan, Barack Obama, prix Nobel de la paix. Il est temps pour nous de nous inspirer de nous-mêmes. Tu veux devenir un homme d'affaires? Ne pense pas à Bernard Arnault, pense à John H. Johnson. Tu veux devenir une femme d'affaires? Pense à Ursula Burns. Tu veux devenir une grande scientifique? Pense à Patricia Bass. Un grand inventeur? Pense à Lonnie Johnson. Un philosophe? Pense à Cornel West. Écrivain? Pense à Aimé Césaire. Écrivaine? Pense à Maya Angelou. Pianiste? Pense à Ray Charles. Guitariste? Jimi Hendrix. Violoncelliste? Chikou Kanemason. Chanteuse d'opéra? Jessie Norman. Gymnaste? Simone Biles. Danseuse classique, Misty Copeland. Basket, Michael Jordan, plus grand basketteur de tous les temps. Golf, Tiger Woods, plus grand golfeur de tous les temps. Mohamed Ali, Carl Lewis, Serena Williams. Tu es capable de devenir tout ce que tu veux être, même astronaute, comme Mae Jemison et Gwion Bluford. Donc ne laisse ni les médias, ni la société te convaincre du contraire. Et je sais, le chemin sera long. Tu verras que, très souvent, tu seras seul. Certains de tes amis qui prétendent t'aimer ne soutiendront pas tes combats, resteront silencieux. Et sache une chose, ceux-là ne sont pas tes amis. Tes idoles garderont parfois le silence. La justice te tournera le dos. Tu verras des choses qui te choqueront, qui te donneront envie d'hurler et de pleurer. Tu te sentiras souvent incompris, perdu, fatigué de devoir gérer toutes ces émotions à la fois. Parfois, tu auras une haine si profonde en toi qu'elle te fera peur. Ne la laisse pas te détruire. Ne la laisse pas te faire perdre ta lucidité. Parfois, tu voudras arrêter de penser, arrêter de réfléchir. Parfois, tu te diras que tu préférerais ne rien voir et ne rien savoir. Parfois, tu te diras que tout aurait été plus facile si tu n'avais pas été noir. C'est normal. C'est ce qu'ils veulent te faire croire. Sois fier de ce que tu es. Tu es plus que ta couleur de peau. Tu es plus qu'un noir. Tu es le futur.